Halo, selamat sore. Hari ini lagi checker atau lagi setting keseluruhan lagi. Jadi kemarin sempat dipakai di Ponorogo, kita mau setting ulang. Kalau semua speaker Twitter nggak ada yang trouble. Nah, ini power sakti lur. Anda mungkin belum, para YouTuber itu nggak tahu di sini ada power sakti ini. Ini power toa yang 200 watt itu ada 4 unit. Nah, sedangkan kemarin tweet sama toa itu saya bikin jadi satu. Jadi ini pornya kita buat ngangkat hampir, kalau 4 toa itu berarti kalau toanya 50 berarti per power ini ngangkat 10 biji lebih ya. Nah, ini akhirnya kita upgrade lagi. Di situ ada power lagi tuh 4 channel. Itu kita mau rubah. Jadi untuk tweetnya atau twitternya kita modif lagi. Terus kemarin RCA yang sempat busuk ini ya, ini kan der tuh atas, suaranya agak sedikit kotor, ketek-ketek. Akhirnya kita belikan yang harga 40.000 per biji ini, per setnya ini. Nah ini kita udah upgrade untuk power toa ini. Ini ada 4 power toa, 1, 2, 3, 4. Itu nanti kita mau sendirikan atau suaranya toa sama mid itu atau tweet itu beda. Oke, kita cek dulu, geser ke belakang. Nah, oke dulur, saya sedikit jelaskan bagaimana konstruksi sebuah megawatt ya. Nah, sedikit saya kasih masukan. Di paling bawah ujung 1, 2, 3, 4, 5. Ini toa 1. Toa 1 ini diangkat 1 speaker. Atau kalau kemarin diangkat toa ini 10 itu diangkat dengan power 1 dengan yang sebelah sini. Ini toa dur. Jadi ini bedanya toa seperti ini. Dalamannya ada karetnya kalau toa. Nah itu ada karetnya kalau toa. Ini toa. Ini 1, 2, 10 ini. 10 itu pakai power 1. Yang 10. Terus yang atas 10 juga Twitter 1, 2, 3 itu atas itu ada tulisannya Twitter ini. Ini juga kemarin ikut toa. Jadi toa 1, 10 ini sama tweet akan saya jadikan satu. Akhirnya kalau saya nilai kemarin ya ada sedikit kotor atau apa ya, overdrive gitu. Nah itu toa yang 10 yang atas itu juga diangkat dengan 1 power. Jadi power 4 itu untuk mengangkat keseluruhan sistem ini. Jadi toa bawah 1, Twitter yang ini 2, Twitter yang kanan sama yang itu jadi 1. Jadi terlalu banyak atau terlalu memaksakan power toa tadi. Jadi power toa 4 tadi mengangkat Twitter sebanyak hampir 50 biji. Jadi akhirnya mau kita modif lagi atau kita upgrade lagi untuk power tweetnya. Nanti sebagian juga mau saya rubah juga dari sistemnya. Kalau untuk midnya, high midnya, saya kira kemarin waktu di lapangan Ponorogo sudah cukup. Hanya mungkin sedikit cesnya atau tweetnya itu kurang. Oke, kita geser ke sini lagi. Nah ini power toa lur. Gila siji, loro, telu, papat lur. Powernya di dalam ada 4. Nah ini untuk ya bener gak apa-apa. Ini kemarin sempat kretek itu karena RCA-nya ini murah loh. Ya karena sukanya yang murah-murah ya akhirnya ini. Kita bandingnya RCA-nya ini. Nah ini. Kalau ini padat, kalau ini kondor gini loh. Kalau dimasukin ini bisa lepas gini. Nah ini. Bisa lepas nih. Kalau ini padat nih. Oke dulurku. Kita lagi setting untuk 4 power toa itu jadi 4 besok untuk battle sama salep.
Jadi battle-nya antara obat batuk sama salep kita mau grounding kemarin. Nah, besok kita saksikan battle salep sama battle-nya obat batuk. Kalau ini obat batuk kunir ini. Nah, ini kunir itu untuk obat batuk. Jadi Anda kalau batuk-batuk ya minum kunir, dur. Nah, ini. Ya, jahe, kunir, terus. Nah, tapi jangan dicampur sama salep. Nanti kalau dicampur sama salep bisa keracunan nanti. Nah, oke dulurku. Ini lagi saya review sore hari ini. Untuk penataan lampu lighting saya sudah cukup atau sudah bagus. Dengan sistem-sistem produknya yang lumayan. Nah, itu dulur. Terus sekarang kita lagi upgrade untuk mengurusi Twitter high mid-nya ini. Jadi high mid-nya terlalu tinggi atau terlalu over ya. Nah, akhirnya kita sedikit rombak di bagian tweet itu kita pakai power 4 berarti 8 berarti ya. Tuh. Jadi kita rombak dulu powernya yang dipakai toa itu berarti kita tetap pakai toa. Ini tetap pakai toa. Terus ini bikin seperti ini. Yang plus berarti biru ya nanti ya. Iya, Pak. Ini kebalik ini. Nah, ini jadi nanti saya sendirikan. Di sini sudah ada tulisannya Twitter atas, terus ini toa bawah 1. Nah, ini berarti pakai ini tetap. Jadi saya nggak ninggalin toa ya, dulur. Mungkin ini rahasianya supaya cetong itu juga toa juga penting. Jadi saya hanya pakai toa totalnya mungkin 1 2 3 4. Nah, itu toa itu hampir berapa ya? 20 tambah 10 30 berarti. 30 kita ngangkat dengan power 4 ini saya kira cukup. Berarti kita bagi 4, nanti 30 dibagi 4. Berarti anggap aja per channelnya sekitar dapat 7 ya. 7 biji, 7 sampai 8 biji. Nah, saya kira cukup menggunakan power ini. Kalau untuk upgrade yang sini sudah. Kemarin sempat belum dipasang itu untuk power tweetnya. Jadi kemarin sempat saya nilai high mid-nya, Twitternya itu terlalu kemasukan mid low atau nggak ces gitu loh. Akhirnya kita rubah menggunakan power yang 4 channel itu untuk mengangkat Twitter. Nah, itu kita gabung, dikecilkan dulu terus dipotong. Itu yang toa ya? Iya. Toa ya? Ada tulisannya toa. Oh, Twitter berarti dilepas. Yang toa tetap disambung ya? Nah, toa tetap disambung dulur. Jadi yang plus berarti warna hijau ya, kebalik kemarin ya. Polaritinya seperti itu kalau untuk toa. Polaritinya itu kalau yang di sini plus itu berarti min kalau di toa. Sedangkan untuk di power itu biasanya kebalikan. Supaya nggak fase, kita harus pas checker keseluruhan lagi untuk middle-middlenya supaya nggak fase. Soalnya kalau terjadi fase mungkin ada penurunan suara atau penurunan karakteristik suara. Nah, ini kita lagi pas dulu atau cek dulu. Diputar aja ditekan terus diputar. Kebesaran itu kurang panjang lagi. Nah, kecilin. Nah, jangan digulung dulu, dilepas dulu. Oke, ini untuk pengreviewan sore hari ini. Nah, ini kita lihat lagi. Kita tes lagi untuk keperluan megabot battle sama salep. Jadi ini obat batuk battle dengan salep. Nah, ini semoga besok acaranya lebih meriah. Itu acaranya bisa digelar untuk jaranan, dar, sembarang barang itu udah digelar, udah dipersiapkan. Mungkin bisa lihat di status atau WA saya. Oke dulurku, ini setelah di Ponorogo kita set ulang lagi supaya lebih dapat lagi suaranya atau lebih maksimal. Kalau untuk power sama speaker tidak terjadi masalah, atau kalau kita cek, coba kita cek dulu ya speakernya. Anda mungkin penasaran, subwoofernya saya benar-benar nggak mengganti. Nah, ini mungkin dicek dari sini aja. Nah, ini masih aman dulur, dipakai di mana ya, di Ponorogo kemarin. Nah, ini aman dulur, tidak ada yang trouble. Kita ngeceknya cuman begini saja sudah cukup. Jadi kita ketuk-ketuk gini, kalau macet ya macet. Nah, ini sudah
beban RST kemarin juga sudah saya bagi supaya hasilnya lebih bagus. Oke dulurku, itu untuk informasi sementara Megabot Strom. Kita mengupgrade lagi di bagian height ya, heightnya supaya lebih ces lagi. Kalau untuk tuanya memang saya bikin terontong-terontong. Jadi nanti saya bikin modulasi di manajemen berbeda antaranya height sama toa. Untuk Twitternya kita bikin ces, kalau toanya tetap kita modulasi di terontong-terontong tadi. Oke, salam sound terontong-terontong mania ya dulur. Terima kasih kehadirannya kemarin yang di Ponorogo. Semoga tambah sukses selalu. Assalamualaikum dulurku.